Jadi konsep hidup ini, ya kan, tinggalkan yang haram, ambil yang halal. Ya kan? Kerjakan yang disuruh, hentikan yang dilarang. Kita ndak akan pernah stres. Ya kan? Tapi kalau kita dipanggil, dipanggil petugas hukum, Pak, tu jantuang takajuik-kajuik. Denyut nadi ndak stabil. Jan lai pakaro korupsi tu, Pak. Cubo Apak gaduah bini urang tu, Apak bao raun. Ah, itu jantuang Apak ndak stabil tu. Raso ka nampak di urang. Tapi kalau bini awak dikundang-kundang ilia mudiak, lai cameh awak. Kalau nyo ndak bamalu awak tu, ah, dicium-cium sapanjang jalan tu halal mah. Cuma kurang bataratik awak. Tampeknyo ado dalam biliak. Iya kan? Nah, itu. Tapi halal karena istri kita.